Au dua na gauna o yau mai dui tu vakalailai. Turaga kei na marama, au rawa ni kaya, au sega ni dui tu vakalailai, au dui tu sara ga vakalevu. Haleluya. Na levu ni ka au lai cakava, au sega vakadua ni vakabauta ni au lai cakava tale. Haleluya. Kau vakadinata kina na gauna keda vakaweleweletaka kina, se na gauna eda cakava kina na digidigi meda lako tani mai na serau ni Kalou. E levu na ka eda na cakava na sega ga ni vakalou. Mataka ni siga, au sega ni maduataka meu tukuna ena siga levu nikua. Keirau veitalanoataka vakaveiwatini. Baleta na gauna ga ni lockdown qo qai cakava kina na Turaga. Na Kalou e sega wale ga ni lockdown taka na matanitu o Viti. E lockdown taka mada ga noqu bula vakataki au. E kauti au ki dua na vanua meu yawa mai kina vua na marama na watiqu, yawa mai kina vei iratou na luvequ. Meu qai tiko dua na vanua, na ka ga meu cakava, meu vakasaqarai koya, meu lomani koya. Meu vakarogoca na nona vosa, na veiwasei kece e lako yani ena tavata ni veiqaravi. Haleluya. Erau veiqaravi yani kina na veiliutaki. Au sega vakadua ni vinakata meu misitaka e dua na Power in the Word, na kabasi nikua, na veiporokaramu kece, na masu, na ka kece e vakayacori tiko yani na Mai TV. Haleluya. Au sega vakadua ni vinakata meu calata. Ke dua na gauna au berata kina, au sa na vakaotia ga na kena lako ya, au sa mani replay taka tale, meu rogoca. Turaga kei na marama, na vosa kece ni Kalou ya, au qai saga meu vakasinaita vei au. Na gauna sa lako tiko yani kina na vosa ni Kalou i lomaqu, sa qai so na ka sa e tiko mai loma ko dau vunitaka tu. Au dredre tu meu wasea. E sega mada ga ni wasea vei ira na dina. Haleluya. E so na ka au vunitaka tu ya, au sa qai vaka me sa qai sa lai tikotiko vakaca i yaloqu i loma. Au sa qai vakasamataka na ka e vunautaka tiko na ka dau kaya vakalevu qase levu, qai tukuna vaqo o koya, na levu ga ni mo vakatawana vakalevu na vosa ni Kalou, na levu ni kena samaki tiko na bula, na kena tiko vakaca e so na ka e tu i loma eda vunitaka tiko. Ena kau tani mai tuba, ena sagai me kau tani mai tuba, me na vanua koya, na gap koya vakaosota tiko ya, me curu yani kina na vosa ni Kalou me vakatawana na nodaru bula. Au vakadinadinataka na ka ya, turaga kei na marama, ena gauna ni lockdown. Au kauti au sobu, vakamalumalumutaka na noqu bula meu wilika na vosa ni Kalou, me vakaibalebale vei au na vosa ni Kalou. Na gauna au masu kina, au vakila ni veivakarautaki na Turaga kei na nodratou bula na veitinani, noqu bula mada ga na vanua au tiko kina. Au vakavinavinakataka kina na Turaga ena siga levu nikua, au via tukuni yalotaka kina mo kila, turaga kei na marama, ke ko vakarorogo tiko mai nikua, ke sega ni dua nomu gauna galala ni masu, tovolea mada na gauna ni lockdown qo, toro vakabibi na virtual prayer, toro vakabibi na masu, nomu masu ni gauna duadua. Toro vakabibi na ka iko cakava na loma ni bai ni Kalou. Baleta na cava? E dua na veisereki levu na cakava na Turaga. E dina ni da lockdown, ia o lomalagi e tadola tiko. E sereka na nodaru bula. Au vakadinadinataka na siga levu ni siga daidai. Turaga kei na marama, na gauna au dui tu kina ya, au sega ni dui tu wale ga. Au lai mateni. Emeni. Au lai lasa tu i tuba. Au vakavinavinakataka na Turaga, mai na bula ya na Kalou qai kauti au tani tale mai kina. Emeni. Au dau tukuni yalotaka vakalevu. Au dau tara vale. Noqu cakacaka au dau tara vale. Au kila na cava na tara vale. Au kila na kena square-taki na vale. Au kila mo cakava na quotation. Au kila kena matailalai. Na vale lelevu dau tara. Au vakavinavinakataka na Turaga, na Kalou qai vakarautaka na noqu bula meu lako tani mai kea, qai biuta na Turaga. O yau meu tara na vale ni Kalou ena lomana na tamata. Au qai biuta na tara vale, na cakacaka e sau levu toka, na cakacaka demanding. Au vakavinavinakataka na Turaga na ka kece a qai cakava, qai process-taka noqu bula na Kalou. Na gauna au lesu mai kina, turaga kei na marama, na gauna ni lockdown ga qo, tukuni yalotaka tiko qo, na gauna ga ni lockdown qo. Turaga kei na marama, o yau qai tusanaka dua na siga au sa masumasu tiko, sa biuta vua na Turaga. Vakatusa kece nomu bula, na ka kece ko se vunitaka tu i lomamu. Ka kece ko dau cakava lotu ga, na ka kece ko dau vunitaka tiko i lomamu. Wasea kece vei nomudou na. Turaga kei na marama, au qai taura na talevoni, au qiriti ni tu na, au qiriti Radi. Au qai tusanaka kece vei koya na ka kece. Ka kece au dau vunitaka tu, ka lelevu, ka lalai. Haleluya. So au kila ga vata kei ira noqu itokani, so au kila ga vata kei ira noqu friend. Mai koronivuli se dua na gauna makawa sara. Au tusanaka kece vua na marama na watiqu. Turaga kei na marama, e dua na veivakavoui qai cakava na Turaga. Praise the Lord. Keirau, e kauti keirau mai vakavoleka. Emeni. Keirau veivolekati sara ga kina vakaveiwatini. E dua na veilomani vou e cakava na Turaga ki na neirau bula. Haleluya. Dua beka na veiwatini gone iko vakarorogo tiko mai na siga levu ni siga daidai. Dau dredre tu nomu wasea vua na watimu. Haleluya. Na ka me baleti iko. Iko beka dua na turaga iko vakarorogo tiko mai nikua. So beka na ka iko vunitaka tu qori. E dau vakavuna tu na veitalanoa, vakavuna tu na veiba. Dau vakavuna tu na duidui. Vei au, turaga kei na marama, e dua tani na ka da dau raica, da dau nanuma. Ni na vakavuna beka na duidui, se na vakavuna beka na veigaluvi, sega. Na veisereki levu na cakava na Turaga na gauna iko talaraka kina na yalomu vua na marama na watimu. Turaga kei na marama, e dua na veilomani qai kauta mai na Turaga ki na neitou bula vakavuvale. Qai kauta mai e dua na sema, dua na bond. Haleluya. Au se bera vakadua ni vakila kina noqu bula.